Uncle Yugum. Uncle Badaki. Goze bagu gambo. Odidege dijo Jose dukiriza. Uri godida akasajuko bataba weda akabwejo bwejo. Badi kusange watenga nine echinjo. Odiotya buda. Ndi bulungi. Abeka baduji. Balungi. Kakati obadoga abotya. Obajise wedi kunwa. Asagala kugula no bintu leero. Jagatachi. Nakaduka nga sikayonjo. Ati edo saza diedo defudukuta. Obajidi de bese bodo zivedi wa budidadwa. Deziyigira dezisobe bitu. Ate bese beziyigira muduka ekikachino. Tezivira mudda kakati. Nine baluwa. Ebaluwa ya luzungu. Enemi okutegeera. Badaka. Mbitunulidde sina kye bane butasoma buluma bukulu. Tewagenda yoko. Babi. Badaka dobuwede da bada. Banaki. Tunudde ngana akola kakati obadoga botya. Angindi wankulu Yuguma nyinyonyolemu. Ateze byoduzugu. Didabo busibu. Evudde bulaye balu. Evudde budaya. Evuja kawowo kejoji. Hanna. Udite tudabe. Ati kati ojagada kuyitide bu. Otegede kye bitegeza. Ojakuda babu. Ojakuda babu menchi gwadi bade butwatu dayiga bodi wake paye kubitatu ojakudeta Badaki ebintu byokuwoda biride bubide bya babaduwa bantu tanza tikati kanule dobo sikwati tano kutyo kakati udidi za dobuduji otyo obutwe wa gudu gotu gudeke katutadikide wato bu ana utasoma bu buku do edo si do edo do goti ekyo dakyo kitegedde ja kukuvudu dida dubu sati kasebayo kati wado wagaba anti omalovunu ati dasa bitegeza kikati bibawandisa ati kitegeza ati bakuwedezayo kakasete